Go! Ці ўсім добра бачна? А ці ўсім добра чутна? А месца ўсім хапіла? Паважаныя госці, шаноўныя маталяне, госці жаданыя, блізкія, далёкія, мясцовыя і замежныя, мы ўсіх рады бачыць вас на нашым фэсце! Міжнародны фестываль «Мотальскія прысмакі» — значная падзея ў жыцці кожнага жыхара нашага раёна. Кожны раз ён набывае ўсё больш сяброў і гледачоў. Таму мы стараемся парадаваць усіх непаўторнасцю і цікавасцю. Менавіта ад гэтага залежыць грамадскае прызнанне, якое выклікае гонар за свае традыцыі. Мы, маталяне, вельмі ганарымся, што ўжо ў 12 раз праходзіць наш фэст у вельмі прыгожым месцы са шматлікімі магчымасцямі для адпачынку, з асаблівай атмасферай, гасціннымі і таленавітымі жыхарамі, якія заўсёды прымаюць актыўны ўдзел у мерапрыемствах. Сёння Моталь — адзін з найпрыгажэйшых куточкаў Іванаўскага раёна, у чарговы раз сабраў народныя, прафесійныя і самадзейныя творчыя калектывы. У год міру і стварэння нам прыемна вітаць усіх, хто нераўнадушны да народнай мастацкай творчасці, да самабытнай культуры, якая яднае нас, беларусаў, у адну вялікую сям'ю, здольную заявіць на ўвесь свет, што мы за мір і сяброўства, за дабрабыт і за росквіт роднай Беларусі. Мы вельмі рады, што ў нашым фестывалі прымае удзел шмат ганаровых гасцей. Гэта Юрый Вітольдавіч Шулейка, старшыня Брэсцкага абласнога выканаўчага камітэта. Валерый Паўлавіч Вакульчык, памочнік прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, інспектар па Брэсцкай вобласці. Лугіна Таццяна Аляксееўна, старшыня канцэрна «Беллегпром». Аляксандр Аляксеевіч Румак, упаўнаважаны па справах рэлігіі і нацыянальнасці Рэспублікі Беларусь. Надзея Анатольеўна Лазарэвіч, першы намеснік старшыні Мінгарвыканкама. Святлана Уладзіміраўна Барташ, дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. А таксама прадстаўнікі абласных арганізацый, прадпрыемстваў і гаспадарак вобласці і раёна. Слова для адкрыцця 12-го міжнароднага фестывалю фальклору «Мотальскія прысмакі» надаецца старшыні Іванаўскага раённага выканаўчага камітэта Анатолію Уладзіміравічу Ткачуку. Уважаемые земляки и гости нашего праздника, мы искренне рады приветствовать всех на 12-м фестивале фольклора «Мотальские присмаки». За годы своего существования этот кулинарный праздник приобрел международный статус и огромную популярность. В разные годы участниками Мотальского феста были гости из многих стран. Не исключение и этот год. Россия, Молдова, Армения, Азербайджан, Туркменистан, Израиль и Корея будут представлены диаспорами, проживающими на территории Республики Беларусь. Это еще раз подчеркивает наше братство, единство и открытость. Сегодня наш район может в полной мере служить одним из примеров эффективного развития предпринимательской инициативы и деловой активности. На Ивановщине успешно работают 689 индивидуальных предпринимателей, в том числе 61 в Мотоле. 137 субъектов малого и среднего предпринимательства, из них 30 расположены в Мотоле. А также 40 крестьянско-фермерских хозяйств, причем 9 из них в Мотольском сельском совете. Мы и дальше будем развивать этот сектор деятельности. Причем не только в производственной сфере, торговле, но и в экотуризме и других направлениях. К слову, Мотоль в плане туризма является уникальным населенным пунктом. Здесь посетителям могут предложить практически все виды туризма: историко-культурный, экологический, религиозный, производственный, деловой, ностальгический, спортивный, ну и, конечно, гастрономический. Уважаемые участники и гости фестиваля, с этой высокой сцены я хочу поблагодарить Брестский облисполком, Министерство культуры за финансовую поддержку, методическое сопровождение нашего мероприятия, выразить слова благодарности за помощь и содействие в решении важных социально-экономических задач нашего района. Мы признательны всем, кто оказал спонсорскую помощь, кто имел отношение к тому, чтобы фестиваль состоялся, а также вам, уважаемые участники и гости праздника. Уверен, что вы увезете из Мотоля частичку его неповторимой атмосферы, почувствуете гостеприимство, открытость духа и душевность ивановцев. Желаем всем здоровья, мира, добра, приятных впечатлений от фестиваля. 12-й международный фестиваль фольклора «Мотольские присмаки» объявляется открытым. Дзякуй вялікі, шаноўны Анатолій Уладзіміравіч. Один за одного із роду в рот. Бубони трезвий, а свято п'яний. Скажите мені, що гето за народ? То мотоляне, мотоляне. Скажите мені, що гето за село, де гета хороше село, де баба гарна, мужик як тобой, то місто Мотоль, то місто Мотоль. А та я, що продовжила свій род, що поцілує, скоса гляне, скажите мені, що гето за народ, то мотоляне, мотоляне. Скажите мені, що гето за село, де гета хороше і весело, де баба гарна, мужик як тобой, то місто Мотоль, то місто Мотоль. І кожен знає, я сидіти в рот. І рибу любить так, як і сметану. Скажите мені, що гето за народ, то мотоляне, мотоляне. Скажите мені, що гето за село, де гета хороше і весело, де баба гарна, мужик як тополь, то місто Мотоль, то місто Мотоль. Пекарний ковбасний є завод, і рушники, кожухи вишиваний. Скажите мені, що гето за народ, то мотоляне, мотоляне. Скажите мені, що гето за село, де гета хороше і весело, де баба гарна, мужик як тополь, то місто Мотоль, то місто Мотоль. Скажите мені, що гето за село, де гета хороше і весело, де баба гарна, мужик як тополь, то місто Мотоль, то місто Мотоль. З тэлевізара, з газеты, з рэпрадуктара ў ганкі, а можа, хто і з інтэрнэту. Все пачулі пра прысмакі. Ми про гете. теж чули. Готувались як могли. Всіх артистів назбирали. Мотолян, щоб розвлекли. Эй, мы идем другі ўжо тыдзень з вялікай Моталь грамадой і сердцем теплили, што прыйдзем, і Моталь стрэне нас душой. А песни льются милогучно и ткут за гай одинство кросны. Артыстаў вам сабралі знатных, дыяспар розных каларыт. Але спазніліся занадта, бо ж фэст над Моталем гучыць. Мы вам всялякага набаили и не представились панове. Гостей замежных привели вам евролабуров. З Янова! Ой-ой, людочки, що робиться? Що діється? Прибула на фест з Мінську щодриця. Калі ласка, сустракайце заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, ансамбль народнай музыкі і песні «Шчодрыца». Сустракаем яе бурнымі апладысментамі. Ну, гучней, гучней, панове! Ох, не кажи, сяброўка, доставай толькі на новую сукенку грошы. Поехали. Пусти маті на базар, хотя я пройдуся, усіх хлопців затуманю, та й назад вернуся. А я вийду на базар, сюди туди гляну, один мне несе блины, а другий сметану. Базар большой разбазарився, казак молодой споноравился. Базар. Бурнымі апладысментамі падтрымаем гэты цудоўны калектыў. Мы ўсе, дарослыя і дзеці, усе госці зблізку і здалёк, плядзем свае жывыя песні у дружны сонечны вянок. І ў непаўторныя імгненні трывалай стане моц надзей на ўзаемаразуменні, на мір і згоду ўсіх людзей. На сцэне ганаровыя госці фестывалю. Ансамбль песні і танца «Казачья застава». Горад Пенза, Расія. Сустракаем! Будто из неволи ваши пусти, а забы все боли, выйду песни петь. Будет от волнения сердце замирать, матушка Россия, Божья благодать, матушка Россия, Божья благодать, а ты играй, гармонь, да разверни меха, а ты исчезни, боль, утихни грусть, тоска, ах, до чего ж моя Россия хороша, а ты гуляй, народ, да веселись, душа. Гляну в чисто небо, траву припаду, по родным просторам вольно я пройду. Птицам одни песни вторят ковыли, жизнь моей России, голос всей земли, жизнь моей России, голос всей земли. А ты играй, гармонь, да разверни меха, а ты исчезни, боль, утихни, грусть, тоска, ах, до чего ж моя Россия хороша, а ты гуляй, народ, да веселись, душа. Дали в дымке синей воздух как огонь, вот она, Россия, протяни ладонь. И пока мы вместе будем жить, друзья, мы с тобой, Россия, мы одна семья, матушка Россия, мы одна семья. Играй, гармонь, да разверни меха, а ты исчезни, боль, утихни, грусть, тоска, ах, до чего ж моя Россия хороша, а ты гуляй, народ, да веселись, душа, а ты играй, гармонь, да разверни меха, а ты исчезни, боль, утихни, грусть, тоска, ах, до чего ж моя Россия хороша, а ты Шаноўныя, ой-ой-ой-ой, чуць з ног не збілі. Божка, як спяваюць, а як спяваюць, а як танцуюць. Ну давайце, давайце яшчэ раз гучна-гучна пааплодируем нашым гасцям з Расіі. Павел, Павел, ты дзе? Тут я, тут, а Ну што, так скорей ідзі сюды. Што? Я тут спужаўся і ведаеш, што хачу табе сказаць? Там за кулісамі стаяць такія жанчыны, ну такія жанчыны, да шапкі мехавыя паадзявалі, і як жа ім не гарачэ? Ха, ты ж пра каго ты? О, татара-башкірскую культурную спадчыну Чышма ці пра каго? Гэта Чышма? Чышма, ну? У, яны прыехалі сюды да нас у Моталь. Ну, конечно. Шаноўнае спадарства, сустракайце на сцэне фальклорны ансамбль «Лейсян». Вашы апладысменты. Әсмәбикә тыпыр-тыпыр басып килә генәем. Әсмәбикә тыпыр-тыпыр басып килә генәем. Бәлиләү генәем, бәлиләү генәем, бәлиләү генәем, бәлиләү генәем. Үз тимәһен буйзарыңа үсеп килә генәем. Үз тимәһен буйзарыңа үсеп килә генәем. Иртәлә килгестә кил, тәзәлеңне сиртеп кил. Иртәлә килгестә кил, тәзәлеңне сиртеп кил. Сиртәүеңдә танырмын да каршы сығып алырмын. Сиртәүеңдә танырмын да каршы сығып алырмын. Бәлиләү генәем, бәлиләү генәем, бәлиләү генәем, бәлиләү генәем. Әсмәбикә тыпыр затып басып килә генәем. Әсмәбикә тыпыр затып басып килә генәем. Иртәлә килгестә кил, тәзәләмне сиртеп кил. Иртәлә килгестә кил, тәзәләмне сиртеп кил. Сиртәүеңдә танырмын да каршы сығып алырмын. Сиртәүеңдә танырмын да каршы сығып алырмын. Сиртәүеңдә танырмын да каршы сығып алырмын. Дороженькі людки, пройшла я по фесту, придивилася і знаєте, яку виснову для себе зробила? Що наші хлопці найхоріші, полески, дивний еталон, їх в образ вабить на віки. А зараз хвилиночку уваги. Для вас грають, спявають і танцюють з Янова Палішуки. Ой, людочки дороженькі, добрий день вам. Ой, скільки вас сьогодні забралося. А я така щаслива, така щаслива. 12-й раз уже сюди приїжджаю. Ага. А якщо чесно сказати, живу я тут. А сьогодні у мене особий повод. Я вам заспіваю свою любимую пісню про мій любимий продукт, про сало. А заспіваю не сама, я тут музику принесла. Хлопці, ви готові? Тогда поехали. Сало! Ай-яй-яй-яй, хочу! Моцно! Без сала, без сала мучусь, Вельми тяжко! сала не їла, не їла, не їла давно. Ну дайте мені вже того сала. Без сала мучусь, Я Сало. Ой, дайте же мені того сала да під горілочку, да з огурчиком, да з помидорчиком. Ой, добре буде. Ой, моє рідненьке. Сало варене, сало соленое, сало копченое. Если не з'їм, то под вечір голодная, злая, под вечір зовсім. Зовсім забула сказати. Я ж вам, хлопці, привезла. Мо кому треба, хлопці, би на подвор. Один в один. Да з Янова, Палішуки. А як співають? Не вірите? Самі послухайте, хлопці, співайте! Ой, на горці, на горі, та й побили всі качки, напилася в березовий, запрягайте саночки. Ой, там на горі, де й побили всі качки, напилася березовий, запрягайте саночки. Ой, запрягли пару коней, ще третю корову, не рушили ми не з місця, геть таку здорову. Ця враз по коневі, другі покормили, бігли коли ночвала, саночки розбили. Забралася вся сім'я, ти коней шукати, а я стою та й думаю, як дойти до хати. Ой, візьму я чи я, ще голова крута, як ти підеш до коменку, то получиш крута. А я стою та й думаю, що трити до хати, буду гети березовий довго пам'ятати. Ой, на горці, на горі, дай побили всі качки, напилася в березовий, запрягайте саночки. Ой, піду я до куми, дві куделі прясти, кума сидить та й сміється, капішусь украсти. Ой, лінива украла, починок набрала, положила на паспаку кавалочок сала. Були котики три, постраменці злизли, знайшли того кумачка, до шинкашки злизли. Ой, піду я так помию, кумачки прокати, ой, кумачка, голубочка, чи нести до хати. Ой, іди, кума, до хати, за ріку припиться, гладить коси у птицю, нехай зостається. Не дождала твоє, ге так дожиці, сам я ходжу без сорочка, крести клітинці. Ой, на горці, на горі, дай побили всі качки, напилася в березовий, запрягайте саночки. Не дождала твоє, ілю не посію, куплю плотно окреме, да й сам пошию. Піду я до сусідки, сусідку просити, чи не візьми ту сорочку для мене пошити. Точить, точить ту сорочку, я тобі допряду. Тільки не говори вельми, бо мужик іззаду. Стоїть кум та кума, насміхається з мене. Ой, чия то гета хата витопляється сама. Ой, на горці, на горі, та й побили всі качки. Напилася в березовий, запрягайте саночки. Ой, там на горі, де побили всі качки. Напилася березовий. Запрягайте в саночки. Паважаныя госці, шаноўнае спадарства, сустракайце. На сцэне стыпендыят спецыяльнага фонда прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі, уладальніца гран-пры і пераможца міжнародных абласных конкурсаў і фестываляў Марыя Назарова і яе сяброўкі. Як по полі з вітром коса, босонож бараніх роса, Поспішила, ой, чуть там не зачепилась круг. Дорогая публика, добавлять краски в фестивальній гамі. Наші гостики армяне. Вас вітає танцювальний народний колектив Эребуни, сказали мне. О, Эребуни. Минское городское армянское культурно-просветительское общество Аястан. О, правильно я сказала? Ну и запуталась. Ну, слухайте. Чаго ты саромеешся? Ну чаго ж ты саромеешся? Дарагія сябры, ведаеце што? Фестываль гэта сапраўды значная і добрая падзея. Таму што менавіта у гэты дзень, у гэтыя дні святочныя, у Моталі можна сустрэць такіх добрых, старых добрых знаёмых. І я вам адкрыю сакрэт. Адну сваю даўнюю сяброўку я ўжо сустрэў. І хачу вам яе прадставіць. Гэта Ясенія Мікуліч, прадстаўніца грамадскага культурнага украінскага аб'яднання «Краяны» з горада Маладзечна. Ой, Есенія, ну скажы, калі ласка, а што ж сёння ты прыгатавала, падрыхтавала нашай публіцы мотальскай? Я магу усё. І затанцуем, і заспяваю. Эй, ну так што ж, тады я табе уступаю сцэну. Дзякую. Вашы апладысменты, даражэнькія. І всі разом. Потержте мене, де ж ваші ручки? Я не перший день тебе люблю, але все одно любов мою холодно не помічаєш ти, не даруєш квітів, як завжди. За тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій. Тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя, ти біль моя. Сонце не зустріне місяця, ми як літо і зима, ти почуй мене, коханий мій, найрідніший, дорогий, мрії ти мої не розбивай, квіти подаруй, не відпускай, і мені прошепчи, що любиш ти. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя, ти біль моя. І всі разом. Цвіте калина, цвіте черемха, а я сумую без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя, і біль моя. Дякую, рідні! До нових зустрічей! Ви ведаеце, каго я зараз сустрэла? Ну каго, каго? Самога Міхаіла Гальперына. Да ты шо? Ён у Моталь да нас прыехаў ажно у 12 раз. Давайте поаплодируем ему бурными аплодисментами! І зараз його команда для вас усіх потанцує. Эх, ад сезона да сезона рабочих справ пакінуў мора. Творчасць сёння дарыць вам ансамбль песні «Гіль Загав». Сустракаем! На сцэне грамадская дабрачынная яўрэйская арганізацыя «Хесед Рахамім». Ансамбль танца «Гіль Загаў». У этой песни много сюжетов, ее мотив окрыляет поэт. И мы хотим сейчас рассказать еще раз истории эти для вас. А вы, конечно же, нам помогайте. Мы вам споем, а вы подпевайте. Пусть услышит мир, как летит в эфир эта песня Памир. Памир, bist du schön, bei mir hast du ey, bei mir bist du eine auf der Welt. Bei mir bist du die, bei mir hast du die, bei mir bist du dein auf der Geld. Mit schönen Mädel, vergeben, nehmen wir, ich bin sehr ausgerieben, aber nur dir. Bei mir bist du schön, bei mir hast du ey, bei mir bist du eine auf der Welt. Bei mir, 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 bei mir, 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 mir. Тебе споем, чтобы вы не скучали, другую песню, как нам обещали. Из первых слов ее вы поймете, что вам она известна давно. А вы, конечно же, нам помогайте, мы вам споем, а вы подпевайте. И этот шлягер сам вдруг напомнит вам эти простые слова. Старушка не спеша, дорожку перешла, ее остановить нельзя, о нет. Товарищ бабушка, меня не слушали, закон нарушили, платить штраф. Ой, что вы, что вы, что вы, я спешу домой. Сегодня у Абраши выходной. Несу в корзиночке кусочек булочки, кусочек курочки и пирожок. Я никому не дам, все скушает Абрам и станет как надутый барабан. Мир, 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 мир. Мир, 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 мир. У нас отличная с вами компания. Спасибо вам, друзья, за внимание. Но не окончен бит, музыка звучит, значит, есть еще один хит. А вы, конечно же, нам помогайте. Мы вам споем, а вы подпевайте. Еще один рассказ, только в этот раз про отважных морских. В китайском порту, спокойной порту, Жанетта поправляла так. Но прежде чем уйти в далекие пути, на берег был отпущен экипаж. Идут сутулица, вливаясь в улицы, и включит новые оставит бис. Они пошли туда, где можно без труда найти себе и женщин, и вина. И тут такое началось. Schöne Mädel, ich bin sehr ausgeglichen, aber nur sie. Bei mir bist du schön, bei mir hast du ey, bei mir bist du eine auf der Welt. Bei mir, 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 mir. Bei mir, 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 mir. Bei mir, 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 mir. Ой, як добра, што цябе я знайшла. Ты на гэту сцэну прывяла. Шаноўная публіка, падорыць вам эмоцый жменю. Вось гэты хвайненькі, прыгожанькі туркмен. Сустракайце, ды ў далоні пляскайце. На сцэне Сулейман Гуматаў. Thank Ýürek para-para, galdy arkaç aýnam how. Galan döwran seniň bilen eý, eý, galdy arkaç aýnam how. Däli garly çöller bilen bir hoş bolup ýatanym. We ýygyp men deň-duş bilen ençe meýil tutanym. Güler ýüzüňe aşyk bolup, yşk oduna batan bolup. Men aglaman neýläýin, wah galdy ataý Watanym. Bol ýürek para-para eý, eý, galdy arkaç aýnam how. Ay tizräk gideli mundan ay, ay, ay duşman görmez bizi. Wah aşyklar birini hay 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 geljekler goýlar bizi. Wah takdyryňdan narda bolup ýaşyl olur magöze. O senden menden murat galdym, wah seň üçin çaldym sazy. Sanym saňa gurban bolsun ey, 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 gal arkaç aýnam how. Aşyk söhbet söwer ýar, aýlanaýyn daşyňdan, perilerin osbu alyrym, biraz galam gaşyňdan, al ýaňak pisse Gülje göwher dişiňden, ýüreklerde salma goýan ey, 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 didelerini ýaşyňdan, Boldy ýürek para-para ey, ey, gal arkaç aýnam how. Аплодисменты. Город Янов на хлопцев багатий. Куди не глянь, то куми, то свати, брат у гості йде до брата. Ну, а полымянный свой привет шле з Янова вам мужчинский квартет. Сустракайце на сцене арт-группа Менскватра, город Иваново. На горы мельница, мельница. На горы мельница, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дупцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дупцам, мельница. О, мельника, деточки, деточки. А мельника, деточки, деточки. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дупцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дупцам, мельница. Лапцы! Оп! Одна пошла за Ивана, за Ивана. Одна пошла за Ивана, за Ивана. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дупцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дупцам, мельница. Другая за Степана, Степана. Другая. Такая засяпана, сяпана. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. Опа, Gangnam Style. За Іваном гарує, гарує, за Іваном гарує, гарує. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. За Степаном гуляє, гуляє, за Степаном гуляє, гуляє. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. Ой, гер, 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 герцам, перцам, лупцам, дубцам, мельница. Ой, гер, гер, герцам, перцам. Як это не так? Это рабілі. Ай, ведаеце што? Рукі ў бокі, ногі ў скокі, ты скачы на ўсе бакі. Таму што зараз на гэтай сцэне выступяць з Жабінкі ансамбль танца «Каруначкі». Вашы апладысменты! Бурныя, бурныя апладысменты гэтым чароўным, цудоўным дзеткам. Ах, Як танцавалі, які запал, якая энергетыка! Але ведаеце, ну ж, не ведаю, як вам, а мне дык вельмі прыемна, што на нашу фестывальную сцэну выходзяць дзеткі. І наступная наша артыстачка такая маленькая, дык яна ж прыехала, скуль яна прыехала, аж з самога Магілёва. Ганна Дашкевіч у суправаджэнні узорнага ансамбля танца «Яначка» з горада Іванова. Сустракайце іх бурнымі-бурнымі апладысментамі. А я чайничала, самоварничала, вас перебила, накухарничала. Оха, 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 оха. Не ругай меня, мама, я ж сметану пролила. Мимо прошла леска, я без памяти была. Оха, оха, оха. Меня сюда приезжали на серой кобыле, все приданное забрали, а меня забыли. Оха, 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 оха. Меня сюда приезжали залочной тугой, пока прилась, умянилась, уехали к другой. Оха, оха, оха. На стене симпатию меня не сватать никто. Выйду в поле, закричу: караул, замуж хочу! Оха, оха, оха. Караул, замуж хочу! А як спяваюць, як спяваюць. Салаўі заслухаліся. Ну і няхай далей слухаюць. І вы, даражэнькія, слухайце. Ты далоней сваіх не шкадуйце. А гучней, гучней хлопайце, хлопайце ў свае далоні. Бо зараз на гэтую вось сцэну выйдуць малтаване. Сустракайце! Слава Богу, що добралися. О, а вони ж тут на этой сцене мотольській в перший раз. Так давайте ж їм поаплодируємо крепко. Ось стісняється виходити. Ну давайте всі разом. На сцэне танцавальны ансамбль «Арыранг» грамадскага аб'яднання «Асацыяцыя беларускіх карэйцаў». Паважанае спадарства, ведаеце ж, я ж не карэнны маталянін. Я тут у прымах трэці год. Ой, вы спросите, заради чаго? Заради девок, а девки-то такие прыгожыя, а працавітыя, ух, як пойдзе ў поле і робіць, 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 аж да ночы. А потым не можа знайсці дарогу да хаты. Ой, зараз мяне маталяне за гэтую праўду наб'юць. Але ж ведаеце, хто б што ні гаварыў, а да хаты хочацца. А як пабачыў за кулісамі землякоў з Гродзенскай вобласці, вырашыў без чаргі запусціць іх на сцэну. Калі ласка, зельва, даражэнькія, выходзьце, выходзьце да нас сюды. Паважанае спадарства, сустракайце на сцэне ансамбль танца «Весялуха», горад Зельва. Ой, Ваня, Ванюшка, скажи, люблю на ушко, ой, ты постой со мной. Ты не журися, а лепей мне открыйся, до сердца притулися, со мною ты постой. Матули мы не скажем, соседям не расскажем, что ночку простояли под вишней молодой. Ой, Ваня, Ванюшка, не мыкай, як тялушка, а вырашай зимой. Ты не журися, на вуста притулися, моя твоя Марися, нема другой такой. Ой, хто гуляє, той весело спяває, той щастя не боится и ножки молодой. Ой, хто гуляє, той весело спяває, той щастя не боится и ночки молодой. На небе месяц, и зорки ясно светят, и мы одни на свете, как надо, любый мой. Той, хто гуляє, той весело спяває, той щастя не боится и ночки молодой. На небе месяц, и зорки ясно светят, и мы одни на свете, как надо, любый мой. Ой, даражэнькія, не ведаю, што рабіць. Трэба хлопцаў запрасіць. Гэта баба стаіць, як капіца, а там на сцэну рвецца чараўніца. Ды не адна, а з братамі Страпко. А, хай вам усім будзе весяло. Сустракайце. На сцэне браты Страпко ў суправаджэнні вакальнага ансамбля «Янаўскія чараўніцы». Там по полю, полюшку, по родной сторонке ехал казак бравый на лихом коне. А по той дороженьке, мимо той тропиночки девица гуляла с розою в руке. А по той дороженьке, мимо той тропиночки девица гуляла с розою в руке. Роза белая, вишня спелая, девица красавица, черные глаза. Роза белая, а любовь не смелая, не взглянула, отвела черные глаза. А солнышко клонится, к западу ложится. Что ж ты, милая, до дому не идешь? А по той дороженьке, а по той тропиночке просто так гуляешь, а никого ждешь. А по той дороженьке, а по той тропиночке просто так гуляешь, а никого ждешь. Роза белая, вишня спелая, девица красавица, черные глаза. Роза белая, а любовь не смелая, не взглянула, отвела черные глаза. Украиночки, свататься приеду, заберу родню. А по той дороженьке, мимо той тропиночки, свататься приеду, заберу родню. Роза белая, вишня спелая, девица красавица, черные глаза. Роза белая, а любовь не смелая, не взглянула, отвела черные глаза. Роза белая, вишня спелая, девица красавица, черные глаза. Роза белая, а любовь не смелая, не взглянула, отвела черные глаза. Роза белая, а любовь не смелая, не взглянула, отвела черные глаза. Ой, ну а што гэта гэтак слаба? Ну давайце гучней, гучней! Сёння сапраўды суквецце талентаў нашай Беларусі тут, на гэтай мотальскай сцэне. Але ведаеце, я вот так стаяў за кулісамі і думаю, ну нечага, ну вось не хапае. Ну нечага яшчэ не хапае, здаецца, ўсё добра. І спявалі, і танцавалі. Але як пабачыў я такіх прыгожых жанчын з мужчынамі, і я пытаюся ў іх, што ж вы будзеце рабіць? Яны кажуць, танцаваць. Як мне стало цёпла на душе, як яны сказалі, што яны будуць танцаваць. А што танцаваць? Вы зараз самі пабачыце на сцэне ансамбль народнага танца «Вяртанне» з горада Мінска. Вашы апладысменты. Там стоит девонька, як намальована, водицы набрала, с кветок. мотальських присмаках усього здоволи. І бульбочка, і капусточка, і вяндлінка, і ковбаска. Смакуйте та купляйте, калі ласка. Помідори, огурки і капуста, чесноки. Усього у нас доволі. Уродила, як ніколи. Таму рады вас вітаць добрай нашай песняй, от души пачаставаць. Ведаеце, цубы, вось гляжу ў зал, вось левая палатка, першы рад, один, два, три. На трэцім месцы сидит такая інтэлігентная дама у очках таких прыгожых і чакае, ой, чакае, а чакае выступление артыстаў з Азербайджана. А вы тоже не сумуйте, не сядзіце, разам з намі на гэты цуд глядзіце. На сцэне Санубар Салімова, Брэсцкае абласное аддзяленне міжнароднага грамадскага аб'яднання «Кангрэс азербайджанскіх абшчын». Başka Bağdat'tan gelin olaram, İnan ki derdine derman olaram. Başka Bağdat'tan gelin olaram, İnan ki derdine derman olaram. Sen ey yar özüm kurban olaram, Benim ol gel benim yarım ol. Sen ey yar özüm kurban olaram, Benim ol gel benim yarım ol. Seni görüp aşık oldum, Benim ol gel benim yarım ol. Yarım ol, yarım ol, yarım ol. Sen benim sevgili canım ol. Seni görüp aşık oldum. Benim ol gel benim yarım ol. Yarım ol, yarım ol, yarım ol. Sen benim sevgili canım ol. Seni ant verirəm o yaradana, eşkini vermə bada salma oda. Seni ant verirəm o yaradana, eşkini vermə bada salma oda. Sənə dünya verərəm bu sevdada, mənim ol gəl mənim yarım ol. Sənə dünya verərəm bu sevdada, mənim ol gəl mənim yarım ol. Səni görüb aşık oldum, mənim ol gəl mənim yarım ol. Yarım ol, yarım ol, yarım ol. Sen benim sevgili canım ol. Seni görüp aşık oldum. Benim ol gel benim yarım ol. Yarım ol, yarım ol, yarım ol. Sen benim sevgili canım ol. Eşkinə nəğmə qoşub söz yazaram, özümü sevgimə möhtac sanaram. Eşkinə nəğmə qoşub söz yazaram, özümü sevgimə möhtac sanaram. Oduna ey alışıb hey yanaram, mənim ol gəl mənim yarım ol. Oduna hey alışıb hey yanaram, mənim ol gəl mənim yarım ol. Səni görüb aşık oldum, mənim ol gəl mənim yarım ol. Yarım ol, yarım ol, yarım ol. Sen benim sevgili canım ol. Seni görüp aşık oldum. Benim ol gel benim yarım ol. Yarım ol, yarım ol, yarım ol. Sen benim sevgili canım ol. Seni görüp aşık Sevgili canım ol. Хто смяецца, нехта свішча, хто крычыць каму в ответ. Маталянскія ігрышча, песні, скокі на весь свет. Шаноўнае спадарства, на сцэне заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, народны ансамбль танца «Пінская шляхта», горад Пінск. Давайце паапладыруем гэтым цудоўным танцорам. Сколькі энергіі, сколькі прыгажосці. Ну прямо самабытная беларуская палеская культура. Хай самабытнасці ручэй бруіцца, запалам творчасці, яднаючы людзей. Места Моталь, кулінарная сталіца, частуе жаданых гасцей. Не хочу королевских присмаков, марципанов и бубликов с маком, а хочу я ни много ни мало белорусского смачного сала, скибку черного житнего хлеба, купол синего чистого неба, и каб сердце до зорок узнесла толокой заспеванная песня. Хлеба, што яшчэ для шчасця трэба, запрасіць за стол суседа, каб шмачэй ішла беседа, міска з бульбай маладою, купа піва для настрою, трохі жарту для прымусу, бо што трэба беларусу, трохі жарту для прымусу, бо што трэба беларусу. У пейзажах далекого краю Я свае краявіды шукаю, дзе б не быў праз годы стому, я спяшаю да роднага дому. Не хачу каралеўскіх прысмакаў, марцыпанаў і бубліка з макам, а хачу я ни много ни мало, каб душа мая птушкай спявала. Сказала, скільки хлеба, що яще для щастя треба. Запроси за стол суседа, каш і шла беседа. Миска з бульбой молодою, купа пива для настрою. Трохи жарту я принесу, бо що треба білорусу. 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 О, побачите, о, що це? Як це називається? Ні. Ну, війка. Добре. Давай, мотоляка, слухай, ну що ти хочеш? Мотоляка, скоренько. Тихо. Сука фарширована. А бутерброд дай. Да, пробуйте. Самое лучшее. Ко мне подойди. Давай. Давай.